Mae'n reit bwysig fod bobl, yn wedi gan Nghymru, ys gwrs, yn gallu siarad Cymraeg yn y gweithle. Fel coleg, fel cyflogwr, mae'n bwysig i fi, oherwydd dyna ffordd dyn ni'n cynnig gwasanaeth gorau i pob un sy'n dod i'r coleg, ond hefyd dyna ffordd dyn ni'n gallu ymateb gorau i gofynion cwmnïau yn yr ardaloedd dyn ni'n ei gwasanaethu. So mae'n rhaid bwysig i ni fel cyflogwr, ond hefyd dyn ni'n teimlo fel coleg, fel sefydliad addysg, bod yn bwysig i annog mwy a mwy o'n myfyrwyr ni i ddysgu'r Cymraeg a defnyddio a datblygu'r Cymraeg. Achos trwy wneud hynna, dyn ni gyd yn gwybod trwy dysgu iaith arall, trwy fod yn dwyieithog, dyn ni'n datblygu sgiliau sydd yn ddefnyddiol yn fwy cyffredinol trwy bywyd, trwy oes.